sen ilge tohti kinni ota täiega. Miks ta sellest välja lülitas? Lülitas? Vai. No nii, ei tea. Lülitas välja ennast? Ma ei tea. Ma olen paatanud. Ai, see on. Kuule, sa võid selle keibi kasti tõsta sinna taha? Lauale. Ja see ei ole probleem, pah? Ta andis millegi pärast kiibi lugemid, aga nüüd ütleb, et tal kiibi ei ole. Sul on ihe tasuski. Mul ei ole mingit kiibi tasku. See on nagu tunned välja, et jah, et tohi verre laiali. Ja kindlasti ei tohi nõela otsas, ei tohi olla seda vaktsiini, seda süstid. See peab puhas olema, sest kui see saadud ka otse naha peale siia, siis ka võib süstid naha peale. Näed, see tuleb nüüd ajale, see tarkus. Ei kasu, siis see kohe tormad nüüd. Ehk siimesena. Esimene tõukerattur tuleb. Kes siin saab kaasa elada, siis võrra aja talle. Liider! Tubli, tubli!
peavad kirusad olema. Piil tuleb! Ära sinna mina. No väga kõval ikka, väga aga. Liidu siidis ikka väga. Seal saab võtta järgmisi ja... Ma tulin eile selle mõttega. Lubesin, mõtlesin, tulen. Olen teemandil, võtsin õhtu võtta, mis võtsin. Võtsin üle piiru ära. Esimest kordas täiek. Mul ei tõhtu puusad värgid. Mõtlesin, ei... Päris harrastaja ei taha olla. Ja kurat, kolme tiiru ma siit ei kesta kuidagi ära. No praegu pandi 209 minutit kilometrile. Miks on võttagagi juba annab ju teha? Nii, järgmine tuleb. Aga eks neil on vist omad ristad ka või? Neil on omad, jah. Aga noh, mis saab... Jaa, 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 jaa. Heia, heia, saab jõuda tahtmise. Sõua, sõua! Eks sa peab ka võtma, kurad? Ma vaatasin, et kui tuli... Miks sul tõuke ratastele? Mul on tõukerat, ma võin tõuata ka seda. Päris suured vahed on. Jah, jah. Mingi minut, paar või viis minutit pausi ja tulevad kuskalt kaumaidest. Pooldest mitt esimesega vahet, teisega ka midagi saadest. Need on mingid profid, et sa lennud. Mis me nüüd ütleme? Tõuka! Ei! Sa sobid? Sõua! Vata veel! Kõik! Kõik! Ja nii, tema teeb viimane teeb kaks ringi. Sõita on kolm tükki. Kohtud pika jalavada vahe. Oote sõita on rohkem, see peab ka ühe ringa. Üks 10 tükki. Kõvemini, Kärgi.
Tulevad järgmised võistlejad, oleme rada. Aga minu arust on sündinud raja rekord. 28 oli minu mälus varasem. Nüüd on 23. Väga palju kiirem siis. Väga palju kiirem, jah. Siis ilm soosib. 23.42. No ei ole 30 kraadi, jah. Tegelikult kui natuke varem startida, Pärliööl me tegime juba kella. Mis see teeb siis keskmiseks kiirem? 29 oli see kilometri kiirem. 29 kilometri. Siis on ka parem. See päike päris sabiga. Meil on siin oma jagu pealtvaatajaid teile infoks ka siis, et seda 11 kilometrit sõidati siin 23 minutiga. Oli mul õigus? Jah, see kiirem. Jah, et see on ka raja rekord praegu, et varasemast on olnud 28. Ja see teeb keskides kiirusest siin ligemale 30 kilometrit tunnis. Aga see pühare rada on ka siin Ja tuleb perekond Eomoiside, Leiko poeg. Terve perega kohal. Tööperetse perekond. Tuiste klassi teine. Nii ja tulevad Askur ja Mirtskas. Mida värki? Mu enda pojad ja tükkid. Tõni! Tõpli! Ja niimoodi! Kas lastele toeks või edasi? Ikka edasi! Varsti tund. Te peate ikka tõukseda sõita muidugi. Ei mõtla, me võime ringi ära tegema. Pange kirja ja. Rattega võime. Kõrgi pange.
ikka võite minna. Rajal on ikka jätkuvalt kogu aeg. Et minge ikka, kui tuleb, siis võtku äärde. Askur, poiste kolmas. Askur, sa paid poiste kolmandaks. Ära seda vett vähe vana enda. See on joogiks poja. Võta seljast, kui on bussis. Bussis juu. Ära karju! Ei karju! Ja särgi järgi nägite, jah? Et perekonna tugisala. Ei, ma ei tahtnud. Et lõpetajad toks kiivid tagasi. Jaa. Minu ametis. Ära maa. Katri on ära seal. Vaata, ma nii enda klassi. Ei, ta ei saa. Ta vist ikkagi valist. Kiivid siia. Nii. Palun. Osalusmedal kõigepealt. Pärast pole autasutamisel ka selline. Oligi plaan üks. Ivo, kiip! Ülejal välja. Kurgu tõhk oli ikka. See oli saa niimoodi anna. Aitäh! Ma mõtlen seda, et ta valit. Vaata vaatame. Siin on kohe teed, et tappi kohtu. Võtab lähe. Ivo, võta kipe vastu. No, poisid lähevad siis ära, siis on võimalus. On hea praegu, võib teisega võtta välja. Või kuidas arvati? Sul on kirjas üks või? Kaks on kirjas või? Siis pane kaks. Ja, praegu tegid ühe. Praegu on tunne hea, siis tuleb minna. Võta vahe peal langsi. Ja soola peale. Ja, ja selles mõttes aega on. No räägi, mis mured. Nii. Võtta mõtle, kui ei kurkima sulle praegu rohkem ei anna. Noh, kui tulevad nii suured tekkid. Mõttu see, et seal on soolamist, et see kaamera töötab. Jah. Palun siia kõik. Võtuse kaudu saab, jah? Lisa! Ma ei tea, see nii hea. Mina me jõudsin nii hea. Mina vaata, ekraanis on oma aega. Siin ajamõõdus, seal on telekas. Seal saab vaadata aega siin. Seal kella juures on see telekas. Kuule, anna meile kiip ka tagasi. Kas sa lähed? Ära siit üle mine. Ära siit üle mine, jah.
Kelle juures teise pool on see teleka ekraan, seal saad vaadata need aegasid. Meil on start ju avatud, Anja. Start on avatud, jah? Jah. Meil läheb kolm raptorit veel. Ei, praegu. Ja võid minna küll. Ah, ei, läheb praegu. Kuhus, mul on olemine. Ei, aga mulle ei ole. Üks tiir. Pane siin number, jah, saare üks tiir. Ma ei oska midagi arvata, aga see on üks korralik kõik. On üks start, aga selles mõttes on avatud. See on mingisugusele ühele tiirule matkasõidule. Ei probleem, aga ei ole mingit küsimus. Nagu nii nad ju teevad siin päris päeval. Ja, ja veel ei ole tulnud, ankur ei ole veel tulnud. Kaheks oli nimekirjas, aga vist üks või kaks. Tegid mulle kaheks. No, paigas on juba. Need tulevad. Aga raarekult tuli. Ringi kaheks on 23. Aga ikka panid niipidi. Ei hakka muutma, see oleks teinud liikid. See näitab kell aega, mille see start oli 12. Ongi nii, või? Ei, tuleb alles selle kohal. Võib-olla kuulusite vahepeal üle kuskil. Te jätsite mingi lõigu vahele. Vega, viis, vali. 33. 33, 40, mis ma mõõtetan, mingi kahes. Aa, karvel, just see nii. Nüüd ka. Okei, nüüd on ikkagi digitaalne mõõtmine. Venemal juba mingid stopper. Kalendriga see mõõtmine. See lõppab. Noh. Kas sa nüüd ületasid ennast või oli... Ei, ma alatasin nüüd 17,7 kilti tunnis. No või selle oli keskmine kiirus. Aga see oli ikka juhkjalt niimoodi, et annab ikka vahele läinud ikka korelikult. See on niiverk veerev rada. Selle peab lihtsalt korra ära tegema. Ette vaatus, siin on rattavõistlus. Tulevad siis võtke äärde. Rata see veerad üldse. No ilmselgelt. Ma otsast vaikselt printin või? Taad sa siin kõdagi taga ajada või sa taad neid unikusse saada või sa ei taha neid niimoodi saada? Tema küll võib ära printida. See oli numbri. Tulge küsida siin, et... Jões on järve, tähendab järve sujumas ära ja puhta kehaga sisse ja. Kes oli esimene vastus? See on kirjutatud, esimene koht. Noor. Kair on hea. Nii, ettevaatus, spordivõistus siin. Kui, mis nii? Ei. Nii. Kell on, nüüd saame, me pidikad jääb oma sõttu.
vaatame, mis Askuril, mis, kas Askur saab minna viskama Askurist. Aga tõsi koht oli see, et... Oota, ta rahu. See on nüüd. Nii, siit tuleb Askur. Neljas koht. Ei, no see on siin oma. Võtta kaasa raami ja maalaga seinat. Elu tõppa. Koht on sulle enda vanuse klassi koht. Emps tuleb, jah. Ka pika jala. Kas ta sõidab ühe teist? Ühe ringi sõidab, jah. Ivo küsis kiptalt, on ju. Lõppu piigutus! Kiiresti, kiiresti! Ole täis kiir! Kiiresti, kiiresti! Väga tubli! Väga tubli! Väga tubli! Väga tubli! Medal kaela! Juhu! Lapsed tegid sul rämedat ära! Nad olid jumala õnnelikud! Jõhker, kus pani sporti ja 33. Emme, sa oled teine koht! Aikari ja samas tehtud. Kuule, aga kus... Ivo! Ivo! Siin on tavalata, nüüd oled sina siin hoopis. Kiip! Vaata, kus see pakkel see... Emme, sa oled oma klassis 22 kilometri sõidus, sa teine! Ühide, aeg ka taha! Ja vea, millegi pärast on printselt või teist kokku. Siia minu kõige vintel. Teised kõrval. Kuule, ütle mulle seda, et kas sa ei näinud. Palju veel rajal on? Näed sa seda ka või? Üks vähemalt on. Meil on veel vanemaid naisterahvaid oli veel. Kesed esimesed siin? Tulemusi ei ole. Kaks on puudu, kolm on puudu, kolm kõiki peaks puudu. Nii, Elinale tuleb vett saata. See Elis Veta mingisugune ei osale. Jaa, üks on siis üks vähem. Elis Veta see... Nii, vaata, nüüd mulle 27 ja 18. Aga muide, Mirte näitab haaval, mis sa said seal lattaga. Askur ja Mirtel viigeneb ratta sinna käru juurde, käru taha. Kas 11 jääb kilometrega? Käu! Kiire rattale ruumi, tagant tuleb kiire ratale. Kas jääb 11 kilometrit? Alu! Aitäh! Jah! Ees taga! Ja siis läbi ujumise saab sauna. Sauna läheb nagu puhtalt. Nagu minnaks saab. See on see 11 kilt ujumist või? Jah. Üle järve. Väga siis oled puhas, et saun on. Pellikutu teeber ikka TV2. Tule koos minu. No see, kellega meil viimased olid, et see on kohtkõrge. Ma ütlengi, et tunde aega olta kindlasti mitte mitte rohkem. Aga vaatse, et minu Pinterist tuli välja teine koht, kui... Väike on nüüd meil jutud, jah. Vajad on kõik ilust ära lugenud. Mul on ka ajad taga kõige nii, et... Aga need tuleb piisavalt, kui vähe tuleb. No jah. Õnneks.
Nii, käige ujumas, nii ka sauna, saun peaks juba toetama. Ja siis sealt saate küsida suppi ja nii. Lämme joome ja suppi. Kas ma võin valeda, et te panete haagise juurde? Kas sa ei tepp midagi ka? Jaa, diplomit küsida. Ivo, kiibid. Jaa, tulge öelge numbe. Küsi kiibid tagasi. Kiibid, ma tahan kiibid. Ja kiibid ka. Lähme sinna. Me viime rattad ära, siis võtan juuese. No, näiteks, mis on? 26 juurde. Kuulge, Askur, poja, mine nüüd. Askur, pane rattad siia. Askur, Mirteli kõrval. Näidavad, et lausa ei saa kui üks ära, oota ma tean. Kui seal vist kaks võistlijat äkki oli, 11. Aga see on ainult, mis on, et see... Nei, see viga, kes ei kuru. Nii. Tähendab maksta, te saate niimoodi, et te logite oma panka sisse ja teete tava ülekande. Ja ühtegi automatiseeritud linki ei tule. Ei peagi arve numbrit panema, vaadake, seal on ilusti külad, kuidas valgus paadid. Teete lihtsalt ära. Oli keeruline, aga... Aga kuidas ta minu? No nii, paver väidab. Nüüd hakkab minema. Aga mida oli võnumas kõik ikkagi? Ei ole, kes sai seda tunde kohta. Nii, tippab ikkast 11 tunde. Mul ei märka matta nüüd, kas ole sõitis mööda. Kaks tükki, kaks esimest on mööda. Kaks esimest on möödas, jah. Siis on korras. Vähemast ei ole seda nägu olid küll, et nagu... Vähemalt ringiga ei käinud viimasele sisse. Nii, ujuma siis saab läbi... Tähendab, taune saab läbi ujumise. Tema on väga õnnelik. Ei, ma sain sellise asja maitse suhtel. Nüüd tulebki järgmest vaadama. Mõnus. Kule. Jah. Ujumas ära siis. Siis sa võid tuua rätid, kui on minu punase kõiki või see terve see kõik. Ma lähen nüüd sama uuma praegu. Kuule, kes peab kesele ringile? Kruulid retta. Viisid nõmbrid need on. Või toose kõik ja kruulid retta tarvus. Ole viis minti nõmbrid ees. Kõigepealt läksid kõik pidanud. Vahetlema sulle. Mitte. 9:35. Aga miks mul 9 pole? 9 oli, 9 tuli teistega samal ajal. Siin oli mingi punt oli ees. Ma olen viisuga, kus on 9 pole. 9 on siis... Ei, no ta tuli tükk aega tagasi. Ta oli siin kuskil mingi teiste pundis. Heali, ma leian sulle selle aja siia ka. Aga mul ei ole 9, aga tütsed. Okei. 9 on läinud... 12.48. Kohe vastu.
12.48 läks see 9 ja 35 läks 12. 51. Ja nüüd läks 30, läks 12.54. Jah. Okei, okay, aga mis see 9 oli siis? 12.48. 12.48.02. Ta oli teistega pundis, samal ajal oli siin mingisugune kari oli ees ja siis ta tuli siit. Jah, okei. Okay. Ma niimoodi ei olnud teda. Pärrit siin, et antke teile. Okei, okay, selge. Ma jätan märkamata ja ei tea. No ma ütlen, siin oli mingisugune hunnik oli. Jah. Number 12 oli Sveta mingisugune. Oli 12 või? Ütle mulle mitu võistlejat, et startis ütle, sa saad niimoodi öelda. See on ainult, kes siis startis, siis on 20, 30, 37. Kas on 37 sees on need lapsed ka või? 37 minus 3 on 34 jah? Ha? Ega ei ole veel mööda läinud. Üle võistlikult. See kõige jääb? Läest alla. Tulevad on niukse kiirusega. Et tagant maa võib pidurda siis. Maa ega juba. Sa ei julge rattagegi nii tulla, jah? Ei julend, ei julend. Täitsa nõukas, kus tõukse kiirus. Minna. Kas on tähele pandud, kas apteeker on mööda läinud? Läks. Läks ja näed. Magasin maha. Läksin veepudeli kaasa. See meedik läks mööda, jah? Läks, jah. Jah. Tubli! Tak. Nii, meil on siis 22 kilometri võitja või? Mees võitja. Kiibid ka, kiibid, kiibid, kiibid. Küsi kipi või? No, kui ta tuleb siia, siis ma. Thank you.
lõpeta, ei, see on lõpetav, lõpetav, lõpetav. Nii. Ivo, kiip. Ta kaheksandat ei lugenud. Ma panin selle käsit. See 12.58. Okei. Mul on see olemas. Mul on, ma panin. Jaa. Pole startin või? 29 siin. Sest sa ei ole startin. Ei. Mul on nimi siin sees, nii kui Kairo Moiss. Kairo Moiss, jah. Ta vist ei ole startin. Ei ole. Siis on 33 osa, et või? Ah?